Hi guys, appíng pasudung Dipta Vlog, nolu kala dung supak Dipta Vlog, ngo dung silo ukum sé odokké. Nolum ajjong ngolukké silo monora samiyé démpila tractor ko ki samiyé démpila ajjong nolum ngo dekai biyé. Démpila video sém sékosin skip mapé end pé alíkté ika ngoluk monora samnam sém kapolai odokké. Ngoluk family appíngé ready dung monora samiyé odokké am jolenyébo. Élé ngolukké monora sam ko kaila dung puinsul dubo tirpalém. Odokké amném sin nolum dekai biyé, ngo dress change mada. Dress change poyé ngo sin. Alagra iga poyé karon humuga yage tu édémpila jok alagra idam gagela. Germílo humuga yagda sin komiyé, édémpila jok nolum video sém dekai biyé. Sékosin skip mapé end pé alíkté ika. Guys, odokké ngolu supak satíra supoyé, satíra. Mayong ali dorung ngolu. Mayong ali. Odokké ager geryéku idé aliyé. Oko aliyé émdohon idém kinma. Mayong to. Mayong ali émda gamda. Odokké ajjok kapolai. Idé ngoluk mabul leka émda démpila yai bulang mabu. Sil dobodungkung. Kapolai. Ajjok. Supak odokké ngo inek tangkol atak kato. Dopoyé. Dokal kapoyé. Ali sém. Ato. Ngolukké nani bulu si. Monora samang mada pajok, dora tíra sugela. Samiyékung. Aliya ngolu doru bong, aliya ilika ngamar apa bong. Ide? Maksud ya, odokké aliya dokké pahila tu. Munyéku aliya dohin. Supak ngo dongat takbo odokké, ide ngok brother bí satíl dung. Hai. Muji bidungkung bí. Odokké ide. Ngolukké nani bulu, ma bulu, yai bulu, appíngé ukum sugela satí pomna dung. Kato. Dígín diné bong. Édémpila. Hondiang o gampé monora dém sampomna. Lenabla dubong. Odokké ide ngokké. Kute, kute. Jimmy, Jimmy. Sé, ngok Jimmy bí. Hauta, hauta, hauta. Sunggo moto sé, sé, hauta, hauta. Sé. Sé, ngok Jimmy. Kute, kute. Sé, kute, kute. Katok. Agam. Danger saluda. Ensek, ensek. Hey. Odokké ngolu am joiyébo démpila. Ajjok video sém off poyé. Odokké nolum ngolu palgam gela nolum video biyéku. Sékosin skip mapé end. Ngolukké sé supak jolgam gela. Gatporam nikdubo, gatpor gela monora dém sampai tu karon. Ide. Gatporam nikdubo. Tractor dukpí mada. Hondia épé yumayé ajjok. He ngolukké tractor supak monora samdungkubo. Yumagé kang supakpé. Silo 3ta dokké bong paling namé yumagé kangkubo. 7:30 angka supakpé time. Odokké finally simké video sé segong abo odokké nolum ajjong monora sam dekai bito, odokké nolum monora samapto bo. Odokké video sé nolu kapka todi like, comment, share aru subscribe karam. Bye.